Witam Was ponownie na kanale. Dzisiaj kolejny filmik wpada. Niestety nie ten, który sobie wyobrażałem, nie który planowałem, ale o tym musimy trochę porozmawiać, bo zdarzyło się po 11 tysiącach kilometrów ponad. No wczoraj pierwsza kraksa, nie mała, ale najważniejsze, że jestem cały i kosmetyczne rzeczy na rowerze da się naprawić. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, yeah. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know. Na przybitkach, które widzieliście, ucierpiało głównie koło. Lekko tam podrapane koło, pedał, bo spadłem sobie na lewą stronę. Cała lewa strona trochę roweru ucierpiała, z tyłu kawałek farby wyłamał się. Klamkomanetka, no oczywiście, no to jest pierwsza rzecz, która ucierpiała też. Ale najgorsze związane z klamkomanetką to kierownica. Niestety stan kierownicy nie pozwolił mi wczoraj jechać dalej. Trasa była zaplanowana na 125 km z ekipą. Nie byłem w stanie dalej jechać, bo niestety kierownica, zaraz Wam pokażę, w jakim jest stanie. Nie było to bezpieczne, żeby jechać dalej. Niestety, czy bezpieczne dla mnie i dla innych uczestników ustawki również. 3 dni. Kupiona 28 lipca. Zakończyła swoje życie 2 sierpnia. Zobaczymy, jak to działa, bo właśnie kierownica została zarejestrowana na stronie Cadexa. A wiem, że Cadex ma, też dlatego poszłem w stronę Cadexa. Cadex ma 5-letnią gwarancję na wymianę, jak coś takiego się zdarzy, bo wiadomo, nie można zawsze przewidzieć, czy się spadnie, czy nawet ktoś nas potrąci. Niestety u mnie się tak okazało, krok do tyłu, 4 dni później, że kierownica pójdzie sobie z nieuwagi mojej. Chwila nieuwagi, pośliznąłem się przednim kołem na żwirze i spadłem. Myślałem, że kierownica wytrzyma, ale karbon, jak widać, nie jest taki wytrzymały, twardy, jak myślimy. Więc tak, kierownica została zarejestrowana na stronie Cadexa po zakupie. Wiem, że mają gwarancję wymiany kierownicy, czy tam nawet kół, czy coś takiego. Jest 5-letnia gwarancja. No zobaczymy, będę działał z chłopakami z Gianta w poniedziałek, żeby się dowiedzieli, jak to dokładnie będzie wyglądało. I z tego, co widziałem, no to 50% jest na nową kierownicę. To jednak z 2000 się robi 1000 chociaż. Zawsze to w kieszeni, zwłaszcza, że pieniądze są potrzebne do projektu, żeby go skończyć. Czy jestem wkurzony? Nie. Czy trochę w morał to dotknęło? Morał trochę tak. No niestety, ale wiadomo, lepiej, żeby kierownica była w 2 kawałkach niż ja, albo moja noga, czy moja ręka, czy coś innego. Zaraz pokażę Wam tam mniej więcej u mnie, co jest, bo kilka dni odpoczynku się przydadzą, zwłaszcza, że od lutego, od zakupu TCR-a, prawie odpoczynku nie było. Tam dzień jakiś tam w tygodniu zawsze był, ale głównie chyba już 20 tygodni pod rząd jeżdżę regularnie na rowerze. Więc ze mną w miarę jest ok. Tam lekki szlif był, bo to
na górze było widać, tutaj lekko mnie boli, biodro, kolano też poszlifowane. Z drugiej strony lekko mam napuchnięte, no wiadomo, bo musiałem też drugą nogą chyba o rower się odbić i niestety mam napuchnięte, mam takiego wielkiego siniaka i taka wielka mgła mi się zrobiła na piszczelu, czyli kilka dni odpoczynku będą potrzebne do tego. Rower niestety wrócił na starą kierownicę. Zobaczę, kiedy wymienię tą kierownicę od Cadexa. Udało mi się zużyć tą samą owijkę. Tak ją ułożyłem, że dobrze nie widać właśnie ten kawałek obtartego. Klamkomanetkę da się naprawić, tam poszlifuję ją trochę i kupię farby, czarny połysk i żeby to jakoś wyglądało. Ja jestem trochę na ten temat wymagający, więc lubię, jak wszystko fajnie wygląda, wszystko jest cacyp, jak się mówi. Serafin chrapie. Zakończam tydzień jednak, mam chyba 360 km na liczniku, więc tydzień jest zmarnowany. Wiadomo, za kilometrami się nie liczy, ale no próbuję tą formę jeszcze bardzo sobie dobić. Na przybitce, jak pokazywałem teraz Wam, że jak było po tym małym szlifie, to możecie widzieć, że nogi są wypasione. Dawno takich nóg nie miałem. Czyli rower jest gotowy do jazdy. Gość jeszcze trochę i będzie też gotowy do jazdy. Kilka dni, mówię sobie, muszę dać odpoczynku, bo zauważyłem, że też na tej ustawce na początku, nie wiem, czy to zmęczenie było, czy leki, które biorę też na depresję, lekko tam no zauważyłem już na początku, jak jechałem, że lekko coś tam jest nie tak i ciężko mi jest się skupić na jeździe, zwłaszcza, że to jest najważniejsze, jak się jedzie w grupie, w peletonie, żeby uważać nie tylko na siebie, tylko na inne osoby. To najgorzej, że to się stało na górze, na podjeździe, więc dobrze, że to się nie stało, jak jechaliśmy po płaskim tam 30-40 na godzinę, bo była chyba kompletnie inaczej by to wyszło. Więc to będzie taki krótki, niedzielny filmik. Będę chyba Chyba będę wstawiał filmiki w środę i w niedzielę. Taki mam teraz plan w głowie. Jestem też druga moja pasja to jest tworzyć, czy to filmiki, czy nawet fotografię. Jestem bardzo wymagający nawet ze sobą, więc u mnie musi content być jakościowy. Nie potrafię coś zrobić podstawowego, żeby powiedzmy walnąć content i koniec. Nie, u mnie musi być fajnie, tematycznie, jakościowo, bo takie mam podejście do kreatywności. Nie lubię, jak coś jest na chama robione. Nie jestem tutaj, jak mówiłem, no to jest zajawka. I to jest następny mój cel. Właśnie jak uda mi się samochód sprzedać, chcę wrócić do fotografii i połączyć świat rowerów z fotografią i z filmowaniem, czyli pracować dla firm, czy nawet tworzyć content dla innych osób. Właśnie to jest mój taki, powiedzmy, cel zawodowy, pokorporacyjny. Bo korporacja to już niestety, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, nie jest dla mnie, już nie mam siły psychicznej do tego. I chyba teraz dochodzimy do najważniejszej części tego dzisiejszego filmu, czyli jak osoby zareagowały pod ostatnim filmikiem. Jestem bardzo, bardzo zdziwiony, bardzo zdumiony też, bardzo wdzięczny dla liczby komentarzy, które są, liczby osób, które też widzę, odpisały, że też przechodzą depresję i dla nich to nie jest łatwo. Zwłaszcza, że dla mnie, mi się zdaje, faceci mają większy problem z tym, no bo każdy wie, jaka jest
męska duma i niestety mężczyźni zazwyczaj jak potrafią z kimś porozmawiać o tym, to z kobietami, ale nie z innymi facetami. Więc dla mnie będę używał też ten kanał, żeby trochę pomagać, walczyć z tym, bo za mało mi się zdaje osób o tym głośno mówi. To nie jest przyjemna sprawa, jak się walczy na co dzień z czymś, który niższy z zewnątrz i z wewnątrz i nie możecie z tym sobie poradzić. Więc zachęcam osoby, jak macie, mi bardzo pomogło iść na terapię. Nie tylko na terapię, nie tylko rower mi pomaga, ale też leki. Leki czasami są potrzebne, poprawiają samopoczucie, poprawiają też tryb myślenia czasami. Tak na początku miałem bez leków, że miałem dni, gdzie byłem bardzo, bardzo energetyczny, dużo energii, dużo chęci, a były czasami dni, gdzie potrafiłem na sofie sobie siedzieć cały dzień i scrollować na telefonie, bo nie miałem żadnej ochoty. O dziwo byłem na początku u mężczyzny, który mi dał leki od razu na benzodiazepinię i nie chciałem tego brać, bo to jest kompletny syf. Następne konsultacje miałem z kobietą i o dziwo kobieta była więcej wyrozumiała niż facet. Nie wiem dlaczego, nie powiem wam. I czułem się bezpieczniejszy przy tej kobiecie niż przy facecie na początku. Zachęcam was, nawet kobiety czy nawet mężczyźni, nie ma co z tego się wstydzić, to jest choroba jak inna. Są rzeczy, na które nie mamy wpływu, są rzeczy, na które mamy wpływ i działanie ku wyzdrowienia z tego, no to niestety to jest wasz obowiązek i jak sami nie weźmiecie inicjatywy o tym porozmawiać z kimś, to niestety czasami żyjemy w czasach bardzo egoistycznych, gdzie ludzie zazwyczaj interesują się samą sobą, nie interesują się innymi i to nie jest poprawne zachowanie, więc małą społeczność mam na razie, ale zachęcam was, jak macie ochotę, czujecie potrzebę, no to idźcie, warto. Więc jeszcze raz chciałem bardzo wam podziękować za nowe subskrypcje, za komentarze, za wiadomości prywatne, za osoby, które też dołączyły na Instagramie, na Strawie, które napisały mi prywatnie też na Instagramie, bo może nie chcieli sobie komentarza zostawiać na YouTubie. Bardzo wam dziękuję za to. Nie spodziewałem się. Jestem bardzo, bardzo wdzięczny wam za to. I widzicie, zadziałało, bo kolejny filmik mamy dzisiaj. Następne filmiki chcę tak zaplanować, że chcę w środę, o ile dam radę, chcę w środę dawać filmik taki podsumowując cały poprzedni tydzień, a tak w niedzielę będę to nazywał café, le bleu café, czyli tak porozmawiać o różnych rzeczach. Może też filmik może być z jakiejś wyprawy albo coś, ale generalnie w niedzielę taki lightowy filmik. Poza depresją i rowerami też jestem fajną osobą, więc mam ochotę powoli trochę też takiego, jak będę miał okazję, coś interesującego się wydarzy, to robić takie vlogi. Zaczynam tą kamerkę ze sobą nosić trochę wszędzie i trochę tam was w moje życie wprowadzić, bo życie się nie zatrzymuje na rozmowie i na rowerze. Jest pełno mnóstwo rzeczy. Może jestem też bardzo pasjonatem jazdy samochodowej, sportowej, więc może znajdą się osoby, które też kochają to i można się dzielić tym. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Dziękuję wam bardzo. Życzę wam miłej niedzieli i widzimy się w następnym. Trzymajcie się.